E ta bisa asina, Es demasiado tarde en el dia para alimentar con Con leche. Mire, no? Sea, mire kla kla. E ta bisa demasiado tardi òf demasiado lat pa nos alimentá hende ku lechi so. Anto bèrdat, lechi, di otro palabra, presentá mensahenan suave, mensahenan ku no ta transformá, mensahenan ku no ta siña bo i no ta prepará bo pa lokual ku ta bai bini. Esei ke men ku lechi. E bisa si las almas de solo un mes o dos en la verdad, que están por entrar en el tiempo de angustia tal como jamás ha habido, no pueden oír toda la pura verdad o tolerar el alimento sólido de la rectitud del camino, ¿cómo van a mantenerse en el día de batalla? Wak, kada un soldat, si bo kue un wega di bala, promé ku FIFA a yega, tin un treinamentu pisá di kada un dje hungadónan. Pasobra bo subi vèlt, anto bo no sa skòp un bala. Bo mester trein, bo mester pasa. Nan ta apstené di sierto kos, nan ta apstené di di tene relashon ku tur eseinan pa nan pianan por tin forsa, pa nan por kore, pa nan tin kondishon. Nan ta wak pa nan no usa droga, nan ta wak pa nan no tin alkohòl den nan kurpa i kon pasobra e wega ta serio. Nan mester gana. Kada un tim ta perkurá pa nan hungadónan ta esnan di mas mihó. I Dios tambe, pa bo por pasa den último tempu, Dios ta perkurá pa bo ta un pueblo òf bo ta parti di un pueblo apartá. Es desir, bo no por biba manera e mundu ta biba. Bo no por tin e karakter ku e mundu tin. Beibel ta bisa nos ku e kuater bientunan Dios a wanta nan. El a pone kuater angel na kada skina pa wanta e bientunan, ku ta simbolisá a e lucha, e guera, e problemanan, e violensia ku ta bai asotá nos mundu, ku ya ku bo bisa práktikamente ta tumando lugá, pero ta kuminsá na e skinanan kana drenta. Anto ta bisa e angelnan wanta e kuater bientunan. Dikon? E ta sigui bisa den Revelashon shete, Ta pa mi kiko? Kaba di seya mi sirbidónan na nan frenta. Dikon? Pasobra e ta bisa, Si e lòs nan, anto e ora ei e sirbidónan di Dios ta wòrdu hañá ku fayo. Dus nos tin un tempu, di kual nos no sa kuantu, pa prepará pa e benida di nos Señor Jesucristo. Mi ta ripití, nos tin un tiki tempu ku nos no sa kuantu pa prepará pa e benida di Jesus. Es desir, nos ku ta biba na Kòrsou, nos tin ku prepará. Ha? Aya afonan hendenan ta muri, ainda nos ta drumi trankil, nos ta sali dal nos pisa ora nos ke, dal un kareda, pero otro hendenan no por hasié, pasobra bòm ta kai, wèlga, krimen, matamentu i violensia. Wak e sigui bisa. Verdades que hemos estado aprendido a través de años, tendrá que ser aprendidas en un mes, en unos pocos meses, por lo que ahora abrazan el mensaje del tercer ángel. No hay necesidad de leche después que las almas estén convencida, convencidas de la verdad. Pa mira, dus hopi be, manera mi a bisa kaba, hende tin be ke presentá mensahenan na hende pa hende keda den iglesia. Laga mi bisa bo, ta por nada bo ta den iglesia si bo ke djis tende loke bo tin gana di tende. So Dios ke presentá na bo e bèrdat ku bo mester pa bo salbashon. Tantu bal bo ta den iglesia, pero bo ke skucha lokual ku bo tin gana di skucha. Wak e sigui bisa. E ta bisa asina, Tan pronto que cede uno de uno a la convicción de la verdad y, y con corazón dispuesto, la verdad debe tener su efecto. La verdad obrará como la levadura y purificará y. purgará las pasiones del corazón natural. Es una desgracia para los que han estado en la verdad por años hablar de alimentar con leche a los que han estado en la verdad por solo unos pocos meses. Demuestra que cuán poco conocen de las direcciones del Espíritu del Señor y no reconocen los tiempos en que estamos viviendo. Los que aceptan la verdad ahora tendrán que aprender rápido. Habrá necesidad de un rompimiento del corazón ante del Señor, un descargamiento del corazón y no del vestido. Otro palabra di sabu, no sker boso pañanan, sino boso kurason. Joel. Ah, anto, bisa esei, dus pa komprondé, ah, bisa, no tin tempu. Pa nos ku tin añanan, òf ku ya pa poko lunanan, di berdat, nos mester ta kla pa soportá esakinan. Di kon, atrobe, e tempu malunan ta biniendo riba nos. I ora bo wak kiko ta pasando, e bisa kon serka nos ta di seramentu di aprobashon. Nos ta serka. I p'esei mi a bisa, mi ta tristu. Kon bin hendenan ku sa, ku a studia profesia, ku ta lesadó di Beibel, no ta presentá e berdat manera ta. Ta keda drai ku hende, hende ta bin orason, skuchando palabra, ku al final, sin konosé. Página 475, e buki Mensahe Selekto, skibié, not'é, bai kas i les'é. E ta bisa, necesitamos entender el tiempo en que vivimos. No le entendemos ni a medidas, no los aceptamos ni a medidas, mi corazón se conmueve dentro de mí. Digo, va a querer, va a decir eso. Cuando pienso en el enemigo al que tenemos que hacer frente y en cuán pobremente estamos preparados para eso. Esei ta bisa, ora ku bo pensa, ora ku bo pone tur kos dilanti, e ta bisa, e ta sinti tristu, kon poko prepará nos ta pa ora ku nos tin ku enfrentá enemigu. E ta bisa, e ta sinti tristu. Mire, dice las vicisitudes de los hijos de Israel y su actitud justamente antes de la primera venida de Cristo me han sido presentado vez tras vez para ilustrar la posición del pueblo de Dios en su experiencia antes de la segunda venida de Cristo. Como el enemigo se valía de cada oportunidad para dominar las mentes de los judíos y cómo hoy están procurando cegar las mentes de los siervos de Dios para que no puedan decidir la preciosa verdad. Legal, mi sabo, manera mi bisa hoy, nos mente hopi be ta bai riba hopi kos. Ku no ta kos ku tin ku bai riba dje. P'esei mes Pablo a sali na bisa. Boso ta na lechi ainda, boso kore wak di e romana, ki romana ta? Nan ta den pleitu, nan ta den papiamentu di otro, den envidia, ah, dòbel bida, tur tipo di kos ku Spiritu di Dios no por drenta. E no por pasa meimei nan. Ah, e no por duna disernimentu, e no por duna konosementu, e no por laga hende komprondé e berdat presioso. E mensahe interesante, bo ta skucha bes tras bes, sin komprondé. Ei bisa e Spiritu Santu, no? E kual nos mester, pa nos konosé e berdatnan presioso. Bo lesa Beibel di Génesis pa Revelashon, sin komprondé. Bo saka bo konklushon. O kual ku bo tin gana di saka. Ma Spiritu Santu ta nesesario, vooral den último tempu. Pa kapta revelashon, pa kapta buki di Daniel, Pa bo komprendé, pa bo haña guiansa, direkshon, disernimentu, sa entre bon i malu, ki ora ta un ko'i Dios i ki ora nò, ki ora esaki a papia segun e Spiritu Santu, ki ora nò, i Dios ta inspirá bo. Ki ora mi ta puntra dikon Dios por inspirá un hende sí i e otro nò? Ta pasobra e hende no ta biba segun e Spiritu. Si e hende tin un otro pensamentu, a un algu otro ta okupá su bida. E tin un otro maestro, e tin un otro Dios. P'esei mes Dios a bisa, Bo no por sirbi dos shon. Pasobra sea bo ta leal na esun òf bo ta na e otro, sea bo ta stima esun òf bo ta odia otro. Bo no por sirbi Dios i plaka tambe. Mi ta sigui bisa. Pues pa bo komprendé, pa abo haña revelashon di Dios, bo mester ta na su lado. I e Spiritu Santu mester guia bo. I mi ta ripití atrobe, Foral den e último tempu, boso desepshonnan lo kai meimei di e pueblo di Dios. I e ta doloroso. Hendenan ku ta papia awe, mañan Dios ke nan ta bai bira lomba. Wak esei bisa. Nos a mira kaba asina pa pasa dor di dje, ah? I ora bo mira a sali den notisia, ah? Den notisia ta bisa bo ku e bienesnan di Iglesia Romano ta imposibel pa kalkulá. Di bèrdat? Si ta bisa den notisia. Imposibel pa kalkulá. I ora bo tin e discernimentu, esaki ta hiba bo na Skritura. E ta bai hiba bo na Revelashon diesocho, diesun te dieskuater. E la bisa bo un kos. Pasobra ora bo ta studia Beibel i bo ta pidi e guiansa di e Spiritu Santu, e ta guia bo. E ta na bo tur e bèrdat. Bo sa ke Spiritu Santu su trabou ta? Pa guia hende. Ah, Juan dieseis. Skibié. Bo bai kaba les'é. E bisa e Spiritu Santu ta guia hende den tur hustisia. E ta siña nan di huisio i di piká. Esei ta e trabou di Spiritu Santu. E ta bisa bo kla kla den Beibel Santu, ora bo kue Juan, ah, ora bo kue Juan dieseis, e ta bisa bo trabou di Spiritu Santu, e título. Juan dieseis, bo ta resa kaminda e título ta bisa e trabou di Spiritu Santu. Si ta bay suerte. E sigui. I e komersiantenan di tera ta hasi kiko? Yora i ta tene rou p'e, pasobra ningun hende no ta kumpra nan karganan. I ora mi wak e versíkulo aki mi ta bisa, Wèl, bèrdat mi ta bisa bo ku e bienesnan di iglesia romano ta imposibel pa kalkulá. Ke men di komersiantenan ta dependé riba ken? Riba iglesia, mama, pa nan hasi negoshi. Ha? P'esei mes su bienesnan ta imposibel pa kalkulá. Bo sa di ken karnaval ta? Ta di iglesia romano. Ta su fiesta. Bo sa kuantu plaka ta wòrdu gastá durante karnaval? Bòshi sèn na bibida. Tantu sèn, ha? Na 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 banda. Hopi sèn na trahe. Masha hopi plaka mes na grupo, jump up, etc. Kuma e komersiantenan ta bira riku pa motibu di e fiesta di e iglesia mama. Pero nan a yora tene rou, sea nan no kumpra nan karga mas. E ta sigui bisa asina, karganan di oro, skucha, plata, piedranan presioso i perla, lino fini, púrpura, seda i skarlata, tur sorto di palu ku dor e dushi, i tur artíkulo di ivor, i tur artíkulo trahá di palu masha kostoso mes, di bròns, heru i alabaster, karganan di kané i speserei, di sensia, perfume i mira, di biña, i zeta di oleifi, i hariña fini di trigu, baka i kané, kabai i garoshi, i esklabo i alma di hende, I e fruta ku bo alma ta anhelá na dje a bai for di bo. I tur loke tabata luhoso i espléndido a pasa bai laga bo i nan lo no wòrdu hañá mas. Esei e komersiantenan a yora. Dikon? Pasobra nan no tin parti, nan no por kumpra ni bende. Esei nan bo konosí? Wak e bisa aki. Lastu nos a tin. Pa esei mes ruman nos mester studia nos tempu. No laga nada pasa por alto. Nos tur ta gosa di e gasolin ku a baha na Kòrsou. Bèrdat? Shelu mi ta yena mi tanki ora pa 75. Bo ta gosa. Bo spar shelu pa luna. Pero laga mi sa ta profesia. Pasobra e zeta ken ta kontrol'é? El a pasa na Rusia. Prijs di baria ba. Tantu trahadó a pèrdè trabou. Hendenan ku tabata gosa di plaka awor ki ya no tin e plaka mas. 200 i piku mil hende mester a bandoná trabou. Profesia. Ken ta kontrolá e zeta? Ma mira, prijs a ba. Nos bai bèk. El a bisa bo 5. Versíkulo 13. Karganan di kané, speserei, sensia, perfume i mira, i biña i kiko. Zeta, di oleifi. I e ta sigui bisa. Den otro palabra, tur e komersiantenan, ah, ta yora pa motibu di iglesia. Mama, ku finalmente tin e kontrol di tur esakinan. Ma mira, dus gewoon weg, na ku un telefòn bisa den aki, no hasi negoshi ku Rusia, man. Abo, no ta hasi negoshi ku Rusia, dam dam sera tur porta pe. Rusia por a bende. Ma mira, bo ta bisa, e bisa, e komersiantenan di tera ta yora i ta tene rou. Pasobra ningun hende no ta kumpra nan karganan mas. Bo mira kumplimentu di profesia? Versíkulo 11, te aki, di notisia, nos ta eksperensiá te na Kòrsou, ata sèn di preis di gasolina ba, eksperensia di versíkulo 11.